Haino hai Somita Tripura mungwi khoroksa hamjwk bwsai bai satok pitok khlaijagwi thwimani koktwma kasui phaikha. Patimung Sabrum thanani Bedaka Saduram Para amchaini koktwma. Patimungno twi thwinai hamjwkni bwta saka kwraksal horo borokni thani kaisa koktwma sokphaikha hwnwi. Banajwk Somita Tripura bithi chamani thwikha, bini mangkwthwi Kolasora sakham nogo hwnwi. Phiyaba sakham nogo twlangjaknani swkang borokno mungsa saharmani koktwma kwrwi. Abai patimungni koktwma mankha hinkhe patimung thaio thangwi sogwikha a hamjwkni nokni bororok. Aboni yagulo hamjwkni mangkwthwino srang swlaichugo nogoni bororokni yago yapharwi rwjakha. Nogo tubumani yagulo nugwi mankha mangkwthwini bwsago bokhorogo dukhu manjakmani mari. Abai patimungno nukha hinkhe a hamjwkni nokni bororok kok sulsamung rwkha. Bwsai Jonok Kumar Tripura bai satok pitok khlaijagwi bwtharjakhana hwnwi. তোমার নাম কি? স্যার, আমার নাম দয়া প্রশান্ত ত্রিপুরা। কে মারা গেছে? আমার বোন, ছোট বোন। নাম কি? সুমিতা ত্রিপুরা মারা গেছে। জামাইয়ের নাম? জামাইয়ের নাম জনক কুমার ত্রিপুরা। কি ঘটনা হয়েছিল? স্যার, কি ঘটনা আমরা তো কইতাম পারি না। অ্যাকচুয়ালি কালকে 12:30টার সময় খবর পাইছি যে কলাছড়া হসপিটালের মধ্যে আছে, কিতা হয়েছে কয় বিষ খাইয়া মারা গেছে। কিন্তু হসপিটালে নেওয়ার আগে আমরারে কারোরে খবর টবর কওয়া হয়েছে না। এই হয়েছে ব্যাপার। তারপর এখান থেকে, হাসপাতাল থেকে? হ্যাঁ, হাসপাতাল থেকে রাত্রে 3টায় বাড়িত আনছে, আনানোর পরে দাহ টাহ করবো রেডি, কিন্তু বাইরে গেছে, আমি তো আরো পরে গেছি। যাওয়ার পরে দেখলাম যে পিঠে এবং কি কয়, মাথার কানের মধ্যে, ঘাড়ের মধ্যে সমস্ত আঘাতের চিহ্ন। এটা কোনোভাবেই যে বিষ খাইয়া মারা গেছে, এটা প্রশ্নই ওঠে না। এটা একটা সম্পূর্ণভাবে মার্ডার কইরা লাইছে পিটতে, পিটতে, পিটতে। কে মার্ডার করছে? এটা আমার জামাইয়ের নাম কি? জামাইয়ের নাম জনক কুমার ত্রিপুরা। সন্দেহ করতেছে কে করতে পারে এটা? এটা জামাইয়ে মারছে এবং স্বীকারও গেছে যে মারছে যে। জামাই কই, এখন কই আছে? এখন আইছে না তো, জামাই আসে নাই। তো এই উপযুক্ত শাস্তি চাই আমরা, আমার বোনের উপযুক্ত শাস্তি হোক। প্রশাসনের কাছে এটাই দাবি রাখি যে দ্বিতীয়বার কোনো মা বাবা, কোনো ভাই যাতে এরকম বোন না হারায়। এটা যদি প্রশ্রয় পায়, আগামী দিনে আরো বাড়তে থাকবো এই ইয়েটা। Abo hai kheno yang tei khaksa phaising bihikni mangkwthwi nairwkjaknani bagwi bwsai Jono Mohan Tripura patimung thaio thangwi sogwiya hwnwi bo saka hamjwkni nokni bororok. Paithago bwsai bihikno botok khlaikha hwnwi bo gosimung rwkha hwnwi saka bwta. Aboni bagwi kwrak satokmung rwjaknani wngthong hwnwi salaimung tisaka thwini hamjwkni bwta. Bureau Report, Chini Khorang.